שלום עליכם. און קודם כל א דאנק פאר פארבעטן מיך צו זיין צווישן די לייענזאל-רעפערענטן, בפרט פונקט איצט, לכבוד ביילע'ס ערשטן יארצייט. איז לאמיר שוין אנהייבן מיט א ליד פון דער באוואוסטער פאעטעסע ביילע שעכטער-גאטעסמאן ז"ל. א ווארט. לאז א ווארט קלינגען שטיל פאר זיך. יעדעס האט א נאך-קול וואס ס'הילכט. ס'האט א ווארט אן אנזאג פון ארט און נאך מער. און ס'קומט פון ווייסעך וועמען דא אהער, און געהערט האט עס ווייסעך ווער. ס'טראגט זיין יחוס און א שלעפ. צומאל איז עס אויף חוזק און כאפט קלעפ. דארף עס רחמים. לאז זשע שטיל עס קלינגען, לאז געמאך. קודם כל באמערקן מיר דא א צוגאנג פון רחמנות וואס מען קען דאס זען אין אסאך לידער און אויך אויף בילדער אירע. זאל זיין רחמנות פאר קינדער וואס ווערן געשלאגן, זאל זיין פאר פייגל אדער אנדערע באשעפענישן, זאל זיין פאר ווערטער, זאלן זיי צו מזל קענען אויסלעבן זייער לעבן אין פריידן און אויף דער פריי. דאס ווארט. ס'קומט פון ווייסעך וועמען. דאס קער אנווייזן אויפן נישט-וויסן, אויפן נישט-באוואוסטזיניגן, אויף דער מוזע צי אויף ווייסעך וועמען. די צוויי ווערטער ווייס איך ווערן דא איין ווארט, ווייסעך. און אט דער ווייסעך טראגט אין זיך די גערעדטע שפראך, די געהערטע שפראך, זיין פון וואנען, זיין ארט. ווערטער וואס קומען פון ערגעץ, וואס מען הערט זיי און טראגט זיי ווייטער. און וואס מען זעט און הערט זייער יחוס, זייער שלעפ. מען וואלט דאס ליד געקענט פארשטיין יידישיסטיש, ווי פון א קעמפער פאר דיאלעקטן. איך וויל דא איצט נישט אריין אין דעם, נאר זיך דערווייל אפשטעלן אויף נישט מער ווי, לאמיר לאזן לעבן כלערליי מינים ווערטער. ווערטער און נאך. זאל זיין פילמיניקייט. איז האבן מיר זיך מיטן נישט-באוואוסטזיניגן שוין אביסל אנגעשטויסן אין דער טעמע פאר היינט. איך וויל זיך דאסמאל באגרענעצן צו שטעלן דעם טראפ אויף איין טעמע אין ביילע'ס ווערק, און דער עיקר, פראסט און פשוט, פירלייענען עטליכענע פון אירע לידער. ס'זאל היינט גיין די רייד וועגן חלומות. ביילע פלעגט דערציילן וועגן געוויסע חלומות וואס האבן איר אנגעזאגט וואס וועט געשען, למשל וועגן איר טאכטער טייבעלע. און דעם זומער האב איך געזען צווישן אירע פאפירן אז זי פלעגט פארשרייבן אירע חלומות אין אירע טאגביכער. פארשטייען מיר שוין אז דאס איז געווען א וויכטיגער ענין פאר איר. נאר אפילו אויב איך דערצייל ניט פינקטליך איבער וואס זי האט מיר דערציילט, און לייען ניט פון אירע טאגביכער, וואס קענען מיר זען פון אירע פארעפנטליכטע לידער? חוץ איין צוויישפראכיג ביכל, וואס נעמט אריין לידער אירע אינאיינעם מיט איבערזעצונגען אויף ענגליש, דאס איז לידער פון 1995, האט זי ארויסגעלאזט פינף ביכער. פאר היינט האב איך אויסגעקליבן פון דריי פון זיי. דאס ערשטע ביכל לידער, דאס הייסט נישט אריינגערעכנט די קינדער ביכער וואס זי האט פארעפנטליכט פריער, איז סטעזשקעס צווישן מויערן, ארויס אין 1972, איז שוין העכער, שוין צו העכער 50 יאר. ביילע איז געבוירן געווארן דעם זיבעטן אויגוסט 1920 אין ווין. דאס צווייטע ביכל, שערי, פאלגט נאך אין 1980, איז צו 60 יאר. אין 2002 קומט פערפל שלענגלט זיך דער וועג, וואס נעמט אריין אינעם טיטל איינעם פון די הויפט מאטיוון אין ביילע'ס סיי דיכטערישן סיי וויזועלן ווערק, דעם וועג. אפשר קען מען זיך אן אנדערש מאל אפשטעלן אויף דעם. און מיט נאך פינף יאר שפעטער אין 2007, צוויט פון טעג, וואו איך האב געהאט די זכיה מיטצוהעלפן ביים צוגרייטן צום דרוק. מיט נאכאמאל פינף יאר שפעטער אין 2012, דאס לעצטע ביכל וואס מיר האבן פון איר, א ווינקל גאנצקייט, לידער און צייכענונגען. אט א ליד וואס איז ארויס אין דעם באנד סטעזשקעס צווישן מויערן אין 1972. א גוטער חלום. פארוואס קומט א גוטער חלום זעלטן אזוי? הימל בלוי, מיר אין די אדערן אריינגערונען, א ים מיט זונען, אזא לייכטקייט ביים טאנצן אויפן שטריק, און מיין איינציגער טריק איז באלאנס, אין דעם א זיסן טראנס, אלע מיינע טואונגען געראטן, אן א מינדסטן שאטן פון ספיקות. זיך צוטרוי. גלייבן אין זיך. קומט אויס יעדער ריר, ווי א וויבריר פון מיין ארום. די וועלט נעמט מיך ליב ארום. און גיט מיר שלום. פארוואס קומט אזוי זעלטן א גוטער חלום? אט שטעלט דער חלום מיט זיך פאר א וואונטש, אן אידעאל פון זיך, א וועלט אן ספיקות, און אן איך וועלכן אלץ קומט אויס גרינג און געלונגען. מער נאך, דאס איך און זיין ארום לעבן אין הארמאניע. דער היפך פון פארוואס א גוטער חלום קומט זעלטן, וואלט געקענט זיין אז ער איז א זעלטענער גאסט בכלל, צי אפשר א זעלטענער גאסט צווישן שלעכטע חלומות, צווישן קאשמארן גאר. דאס ליד וואס הייבט אן און ענדיגט מיט א פראגע, פרעגנדיג א נאגנדיגן פארוואס, כמעט ווי א תפילה, ווענדט זיך צו א ניט אויסגערעכנט דו, וואס וואלט געדארפט וויסן. איצט א ליד פון פערפל שלענגלט זיך דער וועג, וואס איז ארויס מיט דרייסיג יאר שפעטער. די וואר פון א חלום. דו ביסט געקומען, געשמייכלט אן א ווארט. איך האב זיך געאיילט, געדארפט אוועקפארן, נאר פארט נאך באוויזן מיט דיר זיך צו טרעפן און מיטאג עסן. דאס רענצל האב איך זיך געכאפט, האב איך שיער נישט פארגעסן. אזוי אויסגעשפאנט דער שפאן פון יענער וואר, א פאקט וואס נישט צו בייטן מיט א האר, פינקטליך, זאכליך און פארנעפלט אומקלאר, דער חלום. איז די כאראקטעריסטיקעס פון א חלום זענען כלומר'שטע פאראדאקסן. און איצט דריי לידער פון א ווינקל גאנצקייט, 2012. טיף אין בלעטער גאלד. טיף אין בלעטער גאלד טרעטסטו, דורכשפרייזנדיג דעם וועג צו דיין הויז. טיף אין זכרונות פארחלומט שוועבסטו, אין די שפעטע גראע נאוועמבער טעג. דער גאנג צוריק, די שוין אין דרייען איבערגעבראכענע בריק, די נאר אין דמיון נאך לעבן געבליבענע אירע. נאר דו שפאנסט נאך דורך יענע שמאלע סטעזשקע, פאזע דעם נסתר, אליין, אליין אין ווייטן העט-העט. נאר איין דייטשער פליער איבער דיין קאפ דיך באלייט, ער זעט דיך וואויל און ווייסט, אז דו אויך ווייסט וועגן אים. נאר ער טראכט מסתם, נישט כדאי צו פטר'ן א קויל פאר דעם איינעם קליינעם מיידל וואס לאזט זיך אין דעם סכנה'דיגן שפאציר. אפשר א נויטפאל פאר איר? און טאקע געגאנגען בין איך ברענגען דעם דאקטער פאר מיין קליינעם ברודער אין היץ. יא. ס'לעבן שטענדיק אויף יענע רגעס. פֿון יענע אין פֿײַער צעגליטע טעג. לעבן? טויט? אפֿשר? מזל? גורלדיקער איבערלעב. ווי חושים דורך פֿײַער, ווי בלינדע געטראָטן, ווי טויבע צום שכנס וואָרענונג רייד. דאָ זעען מיר ביאָגראַפֿישע שטריכן. די בריק, וואָס זי דערמאָנט, איז געווען די בריק בײַ זוויניעטשקע, דעם וויגעלע פֿון די גאָטעסמאַנס, ווי מע קען הערן אין דער משפּחה און לייענען אין ליווטשע שעכטער-ווידמאַנס, ביילעס מאַמען, זכרונות. דאָס ברידערל אין היץ, דאָס איז דער שפּעטער באַוווּסטער לינגוויסט און לערער און נאָך, מרדכי שעכטער. אין דעם ליד זעען מיר פֿאַרחלומט, ווי זײַן פֿאַרטראָגן אין געדאַנקען, ווי לעבן אין אַן אַנדער וועלט, אין עבֿר, וואָס דאָס קומט אויס ווי אַ געוויינטלעכער מצבֿ, צו לעבן אין אַן אַנדער וועלט און אין עטלעכע וועלטן און צײַטן מיט אַ מאָל. און יעדע וועלט האָט זיך זײַן פּערסאָנאַזש. מיר פֿאַרשטייען אויך אַז דאָ גייט די רייד אין קאָשמאַרן, אין חלומות וואָס לאָזן נישט אָפּ, אין חלומות פֿון טויט-סכנה. איצט נאָך אַ ליד וועגן דעם מהות פֿון חלומות, לויט ביילען אָדער פֿאַר ביילען. דער חלום באַלייט מיך. דער חלום באַלייט מיך ווי מײַן אייגענער שאָטן, מײַן איך. און איך לייען אים און כ'טײַטש אים און כ'גלייב אים, דעם חלום, און זוך אים אין וואָר. כאָטש ער קלאַפּט מיך און בײַטשט מיך אָן רחמנות, וואַרפֿט מיר אין פּנים אַל דאָס פּסולת גאָר. דאָ איז דער חלום אַ מין צווייט איך, אָדער אַזוי צוגעבונדן צום פּאָעטישן איך ווי אַ שאָטן. דער פּאָעטישער איך האָט צוטרוי צו אים, גלייבט אים, פֿאַרלאָזט זיך אויף אים. נאָר פֿון די לעצטע דרײַ שורות דערוויסן מיר זיך דעם חלומס דירעקטקייט, אומרחמנותדיקייט. אַז ער וואַרפֿט אַרײַן אין פּנים אַלץ מיט אַלץ, צי נעטיק, צי ניט. וואָס געשעט, אַז מע הערט זיך נישט צו צום חלום? דער חלום האָט מיך אָפּגענאַרט. דער חלום, מײַן שטענדיקער באַלייטער, מײַן אָנווײַזער, באַראָטער, האָט מיך דאָס מאָל אַרײַנגענאַרט. אָדער האָב איך אַליין זיך גענאַרט, ווײַל מיט אַזוי פֿיל ציטער געוואַרט און נישט געוואָלט הערן זײַן וואָרענען? ווי קען דער טאָג זײַן אַזוי פֿאַלש? ווי קען איך האָבן אַזוי שלעכט פֿאַרשטאַנען? ס'פּישטשען די פֿייגעלעך אין גאַס, די שכנים קייכן, האַלטן זיך בײַ די זײַטן. ענדיקן וויל איך מיט אַ זינגליד. איך אַליין וועל עס ניט זינגען, לאָמיר אָבער יאָ קודם קורץ אַדורכגיין די ווערטער, איידער מירן זיך נעמען צום הערן. ווײַל איך בין אַ צווײַג. לאָז מיר מײַן חלום, שענק מיר די רו. לאָז נאָר דער ווינט פֿאַרוויגן מײַן שעה, ווײַל איך בין אַליין, אַן אַלייניקער צווײַג. דער בוים האָט פֿאַרלוירן זײַן וואָרצל און שווײַגט. און מיר ווילט זיך פֿאָרט אַרויף אויפֿן בוים, צעגרינען די בלעטער, צעטרייסלען די קרוין. און מיר גלוסט זיך דווקא ווי אַ פֿויגל צום נעסט, צופֿליִען צום שטאַם, זײַן אים אַ טרייסט. און ווי אַ פֿויגל כ'וואָלט פֿליִען העט הויך, צעלאָזן מײַן קול, זאָל די כמאַרעס אַדורך. און ווי די פּאַווע פֿון אַלטן ליד, כ'וועל זוכן די גילדענע פֿעדער וואָס פֿליט. און פּלוצים דערזע איך, צי דאַכט זיך מיר אויס, ס'קומען אָן פֿייגל גאָר מחנותווײַז, מיט גרויס געפֿלאַטער, מיט פּויק און טרומייט, צעגרינען די בלעטער, אַ שׂימחה, אַ פֿרייד. טאָ לאָז מיר מײַן חלום, ס'איז הײַנט מײַן וואָר. מע האָט מיך פֿאַרשריבן ווי דעם לעצטן פֿון דור. נאָר איך בין אַ צווײַג פֿון אַן אַלטן בוים, און כ'וויל, ס'זאָל גרינען און צוויטן מײַן קרוין. אינעם זינגליד ווײַל איך בין אַ צווײַג באַמערקן מיר אַן אַנדערע סטרוקטור ווי אין די לידער. פֿיר-שורהדיקע סטראָפֿעס צום זינגען. די לידער וואָס מיר האָבן ערשט געלייענט זענען אַ סך פֿרײַער, למשל. די פֿינף סטראָפֿעס הייבן אָן מיט אַ בעטנדיקן לאָז מיר דעם חלום, אַ בקשה וואָס שטייט אויפֿן פֿאָן פֿון אַ וועלט וואָס אָדער פֿאַרגינט ניט אָדער לייקנט אָפּ אַזאַ מין חלום. אין וואָס גייט עס? וואָס איז די סיטואַציע? דער פּאָעטישער איך גלייכט זיך צו אַן אַלייניקן צווייג פֿון אַ בוים, וואָס האָט שוין מער ניט קיין אַנדערע צווייגן, און אויך אַפֿילו פֿאַרלוירן די וואָרצלען זיינע. איז וואָסער מין נעבעכדיקער בוים איז דאָס? ווי לאַנג וועט ער נאָך לעבן אָן-וואָרצלדיק און כּמעט ווי אָן-צווייגיק? טייל פֿון דער טויט-סכּנה איז דאָס שווייגן. דער בוים רוישט ניט און רעשט ניט, ווײַל אָן צווייגן זענען דאָך אויך ניט פֿאַראַן קיין בלעטער, איז שטייט ער אַ שטומער. ס'דערמאָנט אפֿשר אינעם ערשטן קלעזמאַטיקס-קאָמפּאַקטל, שווייגן איז טויט. די צווייטע און דריטע סטראָפֿע באַשרײַבן דעם חלום. זעענדיק דעם ווי ס'דאַכט זיך צום טויט פֿאַרמשפּטן בוים, וויל זיך דעם פּאָעטישן איך אים טרייסטן. צעגרינען די בלעטער, צעטרייסלען די קרוין. זײַן אַ פֿויגל און זינגען הויך. ענדיקן דאָס מוראדיקע שווײַגן און באַזיגן די סטראַשענדיקע כמאַרעס. און פּלוצעם דערזע איך, צי דאַכט זיך מיר אויס, צי, צי מע זעט טאַקע, צי עס דאַכט זיך נאָר אויס, ניט וויכטיק. עס האָט זיך זײַן וואָר. אין דער פֿערטער סטראָפֿע ווערט פּלוצעם לעבעדיק דער חלום. פֿייגל קומען אָן מחנותווײַז, מיט גרויס געפֿלאַטער און מיט פּויק און טרומייט, פּישטשענדיק און מיט טירילי, אַ סוף צום שווײַגן. און די בלעטער צעגרינען, ס'ווערט לעבעדיק און קאָלירפֿול. די לעצטע סטראָפֿע חזרט איבער טאָ לאָז מיר מײַן חלום און גיט צו, ס'איז הײַנט מײַן וואָר. ס'ווילט זיך לעבן אינעם חלום, נישט וויכטיק וואָס מענטשן זאָגן אַז מ'האָט מיך פֿאַרשריבן ווי דעם לעצטן פֿון דור. אַזוי ווי דער בוים איז אַן אַלטער, האָט איבערגעלעבט יאָרהונדערטער, קען זיך נישט גלייבן אַז דאָס זאָל זײַן דער סוף. ס'ווילט זיך פֿאָרט שטאַרק, אַז עס זאָל גרינען און צוויטן די קרוין פֿונעם דאָזיקן בוים. און ס'ווילט זיך לעבן אין אָט דער עמאָציאָנעלער וואָר פֿון ייִדיש און פֿון דער ייִדישער קולטור. לאָמיר איצט הערן דאָס ליד אין דער אינטערפּרעטאַציע פֿון חנה איידריען קופּער. און לאָמיר ווײַטער שפּינען דעם דאָזיקן חלום. לאָז מיר מײַן חלום, שענק מיר די רו. לאָז נאָר דער ווינט פֿאַרוויגן מײַן שאָל, ווײַל איך בין אַליין, אַן אַלייניקער צווײַג. דער בוים האָט פֿאַרלוירן זײַן וואָרצל און שווײַגט. און מיר ווילט זיך פֿאָרט אַרויף אויפֿן בוים, צעגרינען די בלעטער, צעטרייסלען די קרוין. און מיר גלוסט זיך דווקא, ווי אַ פֿויגל צום נעסט, צו פֿליִען צום שטאַם און זײַן אים אַ טרייסט. און ווי אַ פֿויגל וואָלט פֿליִען העט הויך, צו לאָזן מײַן קול זאָל די כמאַרעס אַדורך, און ווי די. אַן פֿײגל, גאָר מחנות-װײַס, מיט גרױס געפֿלאַטער, מיט פּױק און טרומעט, צעגרינען די בלעטער, אַ שׂימחה, אַ פֿרײד. אױ, מיט גרױס געפֿלאַטער, מיט פּױק און טרומעט, צעגרינען די בלעטער, אַ שׂימחה, אַ פֿרײד. טאָ לאָז מיר מײַן חלום, ס'איז הײַנט מײַן װאָך. מ'האָט מיך פֿאַרשריבן װי דעם לעצטן פֿון דור. נאָר איך בין אַ צװײַג פֿון אַן אַלטן בױם, און כ'װיל ס'זאָל גרינען און צװיטען מײַן קרױן. נאָר איך בין אַ צװײַג פֿון אַן אַלטן בױם, און איך װיל ס'זאָל גרינען און צװיטען מײַן קרױן. נאָר איך בין אַ צװײַג פֿון אַן אַלטן בױם, און איך װיל ס'זאָל גרינען און צװיטען מײַן.